Hello dear students, today we will discuss worksheet number 46, revision worksheet है chapter 2. Colloid solution is a heterogeneous mixture. In this mixture, particle size is bigger than the particle size of true solution but smaller than the particle size of suspension. Thus, this mixture seems to be homogeneous in appearance only. Colloidal solution also have two part dispersed phase and dispersion medium. यानी ये homogeneous दिखते हैं colloidal solution but होते नहीं हैं. Many of the substances around us are in fact present in their pure forms. They are of two types: elements gold, silver, iron, aluminum, oxygen, carbon, and compounds glucose, water, etc. Elements are the basic form of matter which cannot be divided further into simpler form by any chemical reaction. Generally, these are classified as metals, non-metals, and metalloids. On the basis of these properties, all of these are very useful for us. Compounds are those pure substances which are formed when two or more elements combined by a chemical process with one another in a definite fixed properties. यानी एक फिक्स प्रॉपर्टीज में जब दो एलिमेंट्स जुड़ते हैं तो कंपाउंड बनाते हैं. एग्जांपल हो गया सॉल्ट, ग्लूकोज, वाटर. ठीक है, ये O2H लिखा है, H2O होगा. वाटर इज फॉर्म्ड बाय केमिकल कॉम्बिनेशन ऑफ हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन. Mixture, no chemical process are involved in its formation. These are scientifically impure in nature. Their composition is not fixed in varies. It varies. A mixture shows the properties of constituent present in it. When any two or more element or compound is simply mixed together in any proportion, they form a mixture. Constituents can be separated by physical method like filtration, evaporation, sieving. Properties of metal. These are solid and lustrous. These are good conductor of heat and electricity. These are ductile in nature, can be drawn into wire. Gold, copper, aluminum. These are malleable in nature, can be beaten into sheets. Iron, gold, copper. These are sonorous, producing ringing sound on heating. Properties of non-metals. These are not lustrous. These are bad conductors of heat and electricity. These are neither malleable nor ductile, cannot be beaten into sheets and can't be drawn into wires. They are generally brittle. These are not sonorous. Generally, non-metals exist in liquid or gaseous form. Example: hydrogen, carbon, iodine, bromine, chlorine. How can we distinguish between a colloidal and a true solution? Explain with the help of a diagram. तो सॉल्यूशन और कोलॉइड होमोजीनस होते हैं, कोलॉइड हेट्रोजीनस. पार्टिकल साइज 0.01 to 1 नैनोमीटर. एटम्स आयन और मॉलिक्यूल्स में होते हैं. पार्टिकल साइज होता है 1 से लेकर 1000 नैनोमीटर तक. डिस्पर्स्ड होते हैं लार्ज मॉलिक्यूल्स और एग्रीगेट्स. डू नॉट सेपरेट ऑन स्टैंडिंग. डू नॉट सेपरेट ऑन स्टैंडिंग यानी बोथ आर स्टेबल. कैन नॉट बी सेपरेटेड बाय फिल्ट्रेशन. कैन नॉट बी सेपरेटेड बाय फिल्ट्रेशन. डू नॉट स्कैटर लाइट यानी टिंडल प्रभाव नहीं दिखाते हैं. स्कैटर्ड लाइट टिंडल इफेक्ट दिखाते हैं. ये डायग्राम बता देंगे कि जो लेफ्ट है सॉल्यूशन है ये टिंडल प्रभाव नहीं दिखा रहा और राइट वाला टिंडल प्रभाव दिखा रहा है. डिफ्रेंशिएट बिटवीन ए कंपाउंड एंड ए मिक्सचर. तो कंपाउंड एंड ए मिक्सचर यहाँ से कर लेंगे आप इसको. Compounds are those pure substances which are formed when two or more elements combined by a chemical process with one another in a definite fixed proportion. Examples: salt, glucose, water. ठीक है, वाटर की स्पेलिंग ठीक कर लें, H2O. Water is formed by chemical combination of hydrogen and oxygen. Mixture, no chemical processes are involved in its formation. These are scientifically impure in nature. Their composition is not fixed, it varies. A mixture shows the properties of constituent present in it. When any two or more element or compound is simply mixed together in any proportion, they form a mixture. Its constituent can be separated by physical method like filtration, evaporation, sieving, etc. यहाँ तक लिख लें. Differentiate between metal and non-metal. तो metals and non-metals ये यहाँ से आप इसको यहाँ तक कर सकते हैं. These properties of metal, these are solid and lustrous यानी चमकदार. These are good conductor of heat and electricity. These are ductile in nature, can be drawn into wires. Gold, copper, aluminum, etc. These are malleable in nature, can be beaten into sheets. Iron, gold, copper. These are sonorous, produce ringing sound on hitting.
एंड प्रॉपर्टीज ऑफ नॉन मेटल, दीज आर नॉट लस्ट्रस, दीज आर बैड कंडक्टर, सारे मतलब जो वो हैं वो इसमें नहीं है, अपोजिट हैं। दीज आर बैड कंडक्टर ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी, दीज आर नाइदर malleable nor ductile, cannot be beaten into sheets and cannot be drawn into wires, they are generally brittle, these are not sonorous, generally non-metal exists in liquid or gaseous form, hydrogen, carbon, iodine, bromine, chlorine. Classify the following into compound and mixture, also identify pure substance from the given list and write them separately. ठीक है, प्योर फॉर्म भी लिखना और आपको मिक्सचर कंपाउंड में सेपरेशन करना है। तो मैं मिक्सचर को राइट कर देता हूँ। वाटर है एक कंपाउंड और प्योर भी है, सॉइल है मिक्सचर, शुगर है कंपाउंड, सॉल्ट है कंपाउंड, शुगर सॉल्यूशन है मिक्सचर, एयर है मिक्सचर, मिल्क है मिक्सचर, कार्बन डाइऑक्साइड है कंपाउंड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है कंपाउंड और ब्रिक है मिक्सचर। तो यानी ये चारों पांचों अलग कर लेंगे, शुद्ध पदार्थ भी है ये और कंपाउंड भी है।